Mersi Ariane, kamarad Paul Bérenger, bann kamarad dirizan MMM, MSM, e sirtou tou nou bann solda de Port-Louis ki prezan. Se avek gran plezir ki mo salie zot zordi pou sa rasanbleman ki nou pe fer dan le kad de nou premie, nou bizin dir, aktivite pou mobilizasion pou 1 Me. Les mo toudabor tenir a adres enn mesaz partikilie a bann kamarad, bann solda e bann dirizan du MMM, apre ki le Komite Santral finn vot masivman pou le remake, e sirtou Lasanble Delege a enn ekrazant mazorite finn vinn konfirm le remake. Zordi, nou trouv dan lepei ena enn lot latmosfer, enn lot mood. E sa bann dout ki ti pe veikile par le Parti Travayis e Ramgoolam, zordi mo trouv dimoun dan son ansam, sirtou lepep, bann dimoun ki pa neseserman aktivis de MSM e MMM, zordi mo trouv zot ena plis kouraz pou koz ankor plis ouvertman kont le gouvernman. E mo pena dout, mwa. Nou, nou kone o nivo bann dirizan MMM, MSM, nou pe fer nou sime depi enn bon bout letan. E mo bizin onet ki dan tou kiksoz, parski ou kone relasion li imenn, e dan tou kiksoz, mwa, antouka, mo note ki tou relasion pe konsolide e pe al dan bon direksion. E tou bann kamarad MMM kapav kont lor mwa ek bann lezot kamarad ki nou, nou la, nou pou fer tou pou konsolid sa relasion la davantaz, parski se lintere di pei ki nou get avan tou. Dayer, si de par nou pase, nou finn kit enn gouvernman, nou vinn dan lopozision, samem li montre ki nou pa get nou lintere personel. E li demontre osi ki malgre loner, lavantaz, malgre pozision, nou, nou get kot pe amenn sa pei la, nou get kot ki lavenir pe rezerve a sa lepep la, e sirtou a nou bann zanfan. E zordi, nou fier. E mo bizin dir ki lafami militan inn reini. E listwar pe al repete ankor enn fwa. Parey kouma an 2000, kan lepep ti'nn dir nou vini relev enn defi, apre ki Ramgoolam ti'nn detrir sa pei la. Nou, avek kouraz, e kom touzour, Sir Anerood Jugnauth, kamarad Paul Bérenger e lekip sa lepok la, inn travay avek tou le serye, disiplinn, avek enn langaz de verite. E nou, nou pa ti vinn kouyonn dimoun, nou. Dan plizier lokazion, kan nou koz laverite, parfwa sa pa ti pler a bann dimoun. E pa ti pler mem a sertin, mem nou bann solda. Me selman, nou finn touzour gard nou prinsip e nou finn touzour fran avek lepep. E dayer, apre kan Ramgoolam, touzour so stil kouyonn lepep, kouyonn dimoun, dan 100 zour ti pou sanz nou lavi, me avek letan, dimoun inn trouv so vre vizaz. E zordi, nou osi, nou fer nou lexperyans, mo bizin dir, e zordi, mo kontan ki, omwin, o nivo de lafami militan, nou'nn reini, nou pe travay an akorite, nou dakor lor bann size lepli inportan, lepli fondamantal, e donk, mo salie lasazes de bann delege, de bann solda, de bann militan, pou ki finn rekonfirm le remake, e ankor enn fwa, nou al relev le defi. Selman seki rann mwa inpe tris osi de lot kote, e pa inpe par nou fot osi, mo bizin dir, mo bizin admet, seki tou seki sa lepep la, avek sakrifis, avek kouraz, avek determinasion, avek bann dirizan ki ti la, inn konstrir, Ramgoolam, ankor enn fwa, inn vinn detrir. E zordi, mo pa bizin fer listorik, mo pa bizin donn bann lexanp. Kot nou gete, pouritir partou. Institision, zordi inn vinn bann institision, bann instriman politik. E kan mo pe dir zot sa, mo pa ti swete koz lor momem mo ka, seki pe ariv mwa. Me mo pou koz lor la zordi enn tipe, parski dan tre pe de tan, lepep pou trouv laverite. Lepep pou trouve ki pou arive. Ou kone, Ramgoolam, kot li ete la, pa pei la ki interes li. Pa progre, pa devlopman, pa lavenir nou bann zanfan. Dayer, bann kamarad ki'nn koze avan mwa, lavenir nou bann zanfan, ledikasion nou bann zanfan, pa trouve ki krim pe fer, eskrokri ki pe fer, pe kokin ou, pe al donn ou fos sertifika ki pena okenn valer. Me li, Ramgoolam, ki li interese? Li ena enn adverser, le remake, Sir Anerood Jugnauth, Paul Bérenger, lekip, li bizin fer tou. Dan lepase, ou kone, ti pe mandie pou sey gete ki manier kapav fer enn lalians avek MMM. Letan inn trouve ki sa, li out, kouma kamarad Paul Bérenger plizier fwa inn repete, aster la so sel lobzektif, esey fer tou pou kas le remake. E enn aksion ki li'nn pran, enn desizion ki li'nn pran. E mo dir li finn pran. Li finn pran an konplisite avek l'ICAC e sertin lezot, ki mo pou denons ankor plis pli divan. Pandan 30 mwa, mo ti lor enn sarz provizwar dan kes Medpoint. Misie Ajodah ti mem vinn dan piblik pou dir, deklarasion alaradio, ki kes Medpoint inn fini fer lanket konsernan bann ofisie Minister Lasante, konsernan lansien minis Lasante, Maya Hanoomanjee. Dayer, zot inn trouve ki DPP inn trouve ki pena okenn kes kont li, e napa finn al delavan, kont sertin lezot bann ofisie Minister Lasante, pa'nn al delavan. Par kont, ti dir, pou mwa, lakoz ena enn kes ki'nn fixe dayer Lakour Siprem an oktob, pa pe kapav pran okenn desizion, donk pou atann sa kes la ki pou arive, lerla zot a pran desizion. Me kouma Komite Santral MMM inn fixe pou ale, pou al pran desizion, pou al konfirm remake enn samdi, vandredi tanto, par mazik, inn fini pran desizion, kominike DPP pe pourswiv Pravind Jugnauth. Pa pe pourswiv Pravind Jugnauth, kom tou dimoun normalman panse, parski zot panse ena sifizaman prev. Non, dan lintere piblik. Aster pourswiv dimoun dan lintere piblik, aster. Dir dan lintere Navin Ramgoolam, foutou. Mwa, mo dir li dan lintere Navin Ramgoolam, inn pran desizion. Me, aster la, inn fixe kes le 14 avril, premie fwa pou apele. Mo pa pou fer plis komanter, me les mo dir enn zafer. Ou kone dan lavi, kan ou mont bann kabal, kan ou fer bann fabrikasion, kan ou vinn mont bann foste, be sa, li pou retourn kont zot mem sa. E zot, zot, ki zot stratezi ou krwar? Enn, zot ti krwar, kan pou fer sa, be pou anbaras MMM, parski deza enn sarz formel kont mwa, ki dimoun pou dir? Me la, mo teni a remersie e mo rekonesan anver kamarad Paul Bérenger, bann dirizan MMM, e tou bann solda osi ki finn exprim zot solidarite anver mwa. Me les mo dir zot, sa solidarite ki zot inn exprime anver mwa la, zot pou trouve ki zot inn exprim li avek rezon e lazistis. Mwa, mo pou al divan lazistis e nou pou triyonfe, e laverite pou triyonfe. E mo pou montre. Mo pe rezerv zot enn bonb la. Mo pou montre dan tre pe de tan, parski lot stratezi Ramgoolam, se kwa? Li pou rod fer kes la trene. Li kone li pou gagn beze. Me li pou rod fer kes la trene ale, mem apre eleksion. Apre, ki arive apre eleksion, li fou pa mal. Me mwa, mo pou dimann a lakour ki nou pou ekout li le pli vit posib, e mo pare pou zot de mintnan, mo fini pare. Donk, attendons voir, e lerla nou pou get le rezilta. Me, mo ti pe dir taler la, listwar pe repete. Evidaman, mo pa lir dan boul kristal pou kone ki lavenir rezerv nou. Me mo krwar tou dimoun pe trouve. Tou dimoun pe konstate. Zordi, desizion de enn mazorite de lapopilasion inn fini pran. Dimoun pe atann avek inpasians kan pou donn eleksion zeneral. Verdik la, li kler. Mwa, mo pou dir, la kot nou ete, nou ena zis kelke pa pou fer biento, avek konfians ki lepep pou exprime dan nou, pou sot sime pou nou al lot kote lotel gouvernman. Me sa defi ki nou pou bizin al releve set fwa si, pou ena boukou plis sakrifis e boukou plis zefor pou fer. Mo pa bizin al dan tou bann, mo pa nepli kapav dir gaspiyaz zordi. Ou bizin dir piyaz. Seki gouvernman travayis Navin Ramgoolam pe fer, piyaz. Ou a trouve fer enn sime Ring Road, nef dir ou. Okenn veikil pa ankor roul lor la. Hein? Fini, kouma dir, tranblemandeter inn pase dan Moris, fini gagn abime. Mwa, sel explikasion ki mo kapav ena, se mo panse lavey, devet Navin Ramgoolam aswar ti al laba, inn koz enn tranblemandeter. Lakoz sa, sime la inn kase. Aster la, komie milion pou depanse? 1.5 miliar roupi sipoze inn fini depanse ladan. Inn fer rapor, gran, gran rapor, konsiltan inn fer. Inn trouve ki ena bann later, ena bann problem laba. Inn trouve ki o pie de lamontagn, later la, li enn later spesifik, ki bizin pran sertenn prekosion. Me ki, tousala pa'nn supervise par minister Bachoo? E dayer, nou pou atak li ankor la. Nou pa'nn fini ar li la. Nou pou atak li, nou pou asiz ar li, e li pou bizin rann kont. Parey kouma sa krim pe fer avek nou bann zanfan lor liniversite. Parey kouma seki inn arive dan DY Patel. Parey kouma ou'nn trouv etidian, swadizan dan lopital, ou pe ale, ou pe al gagn, ou pe sey gagn swin avek dokter, ou mem pa kone, etidian, ou pe pas pou kobay. Pa kone ki kalite tretman zot pe donn ou. Ala ki kalite krim zot pe fer avek sa lepep la. Me, pou zordi, mo pa pou long, me mo pou dir a tou nou bann militan, e mo partaz lavi de Reza Uteem. Mwa, mo dir, sa enn dernie 1 Me ki pe al fer sa. Eleksion pou vini, napa pou ena bare, eleksion pou vini sa lane la, dapre mwa. Me sa dernie 1 Me nou pe al fer. Lakoz sa ki mo panse li pa inportan, li kapital ki tou nou bann solda, tou nou bann militan, enn, nou bizin donn nou o maximum. Nou bizin al fer enn travay de fourmi dan sak kwin de nou sirkonskripsion respektif. E sirtou, apar ki nou koz ek nou bann prop dimoun pou mobiliz zot, pou dir zot bouze vini, nou bizin koz avek bann dimoun ki pa normalman aktivis, ki pa apartenir a okenn parti politik. Pena, mo bizin dir, sa kantite argiman, sa kantite lexanp, sa kantite rezon ki nou ena pou avanse, pou montre a dimoun kifer bizin enn sanzman. Li telman nonbre ki mo pa krwar ki bizin. E mwa, mo ti pou dir, kan mo pe get lezot pei, Moris, vremem nou ena enn nasion, nou ena enn popilasion ki pa selman pasifik, mo bizin, mo al pli lwin, mo bizin dir inpe letarzik osi. Parski si ti deor sa revolision, si ti bann pei ki'nn arive, akoz ena bann tiran, bann lepep inn desann lor sime, lepep inn balye zot, e inn dir ki napa kapav aksepte sa kalite konportman la. Selman isi, nou pa fer nanye, nou fer bann zafer dapre nou kiltir, dapre nou tradision, e nou respektie nou. Nou, lopozision sirtou, nou respektie de lalwa e nou respektie de bann institision. E mo pena dout, me selman, nou tou, sa devwar, sa travay ki nou bizin fer lor terin, parski sa, le 1er me la, fode ki sa lafoul ki pou mobilize, ki pou vinn la, pou soutenir nou, e pou vinn dir anmemtan ki pe soutenir le remake, pou vinn dir a Navin Ramgoolam, samem so fin de regn, samem so lagar, e lerla nou dir li, nou avoy twa dan zoo, dan Langleter, nou fini enn fwa pou tou. Mersi, bann kamarad.